Ita Martes Santo, kalpasan din ni Suwata Misa. Nagkaykaysa iti Narwaya Katoliko, iti para kay White Station General iti Bangkit Abra. Manipunit St. James the Elder Cathedral, nadalanan ka nagkararag ka di 14 Stations of the Cross, ang mangipakita ka di na udi agundaway ni Jesus, manipunit di panagrigrigat na aging ka natay. Ubing manuano na taingan, nagbalina na tradisyon para kanakwada, di panakikaysa ti Estasyon General. Karama na nailibot, hindi talupulket may sakaro nga adan life-size reboldo. Dua ka rito, ikat manibali di Pamilya Benedito at tinawen ang magibaspaset ti libot tungkal Semana Santa. Then kasi para kanyak sir kiti blessings no nga sumangkay. So pinati panakwa concept panata kun nga i-prepare dagitoy karon sir. Para met kani Nestor, nagbalina na panata na ti panagiduron ti karo iti unay kanti sa nga pulket o patatawen. May pinagrenak mo sa nalagaan. Every year nga pinagtultulod nila. So mati pinaka-kuha na panatak ti Astor. Mismo ni Bishop Leopoldo Hausya tinangidoolo ti Estasyon General ang naglikmod iti sentro ti Bangged. Bawasan na kami ikabaw ti pantalakid mo. Amen. Jesus, anay lang sa tipro. Kasya na kang mangibaw ka ako. Pinasisingber na sa iglesia. Manamnama may waya ti Lenten Recollection iti Miyerkules Santo, Misa ti Maudya Pangrabi, ken nangay dalibot ni Apo Nazareno iti Huwebes Santo, 7 palabras iti Katedral, ken nadegalibot ti Santo Entierro iti Biyernes Santo, idinto Mass Vigil iti Panagungar ti Apo iti Sabado Gloria, ken nimbalagyan na libot ti Sabet inton Domingo. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.